Kulci d-ibeddu zi Adam d Ḥewwa, nna yesfelden i ṣṣut n Cciṭan g udɣar n ṣṣut n Ṛebbi. Ɛṣan Ṛebbi, day lɛalaqa yeḥlan inger Ṛebbi d medden kul terẓa. Nihni d imezwura ay d-idenben, jerrben lmut nna d tsebbab n ddnub. Kker ar teddel ixfawen-nsen s wafriwen n ccjer, ḥma ad tester lɛib-nsen. Ffer ixfawen-nsen ittxɛerran, ggden Ṛebbi. Idlehen Ṛebbi s tmensa zi uslix n lebhimt. Issufeɣ-hen zi lǧennet, ittxɛṣan awal-nnes. Adam d Ḥewwa urun sin icirran, Qayin d Habil. Qayin ica tukki i Ṛebbi zi lxudert nna ifelleḥ, id Habil ica Sliman tameɣrust zi lebhayem i yidammen. Ṛebbi iqbel tukki n Habil, walayenni tin Qayin la. Max? Ittxica Habil tukki-ns Sliman. Lɣaḍab n Qayin issiweḍ-t-in ad ineɣ gma-s Habil. Ḍart winnax yanna i Ṛebbi tuxxut n bnadem tiweḍ lḥedd n ddunit, indem allig ixleq bnadem. Walayenni Ṛebbi iraɛa ɣer Nuḥ araɛa n rrḍa. Sliman, Nuḥ iga s wawal n Ṛebbi, allig t-inebbeh Ṛebbi xef lumuṛ nna yeddan ad yewqeɛ ur t-yannayent. Ibnu lbabur ḥma ad israḥ ay texxamt-nnes. Suya iḥkem xef ddunit. Iddu-d unẓar zeg igenna, bḍin-d waman zeg izdar, i lweqt-nna ur swajden medden walu. Ṭṭufan inɣa ayenna igan kul bnadem d lebhim, texlu ddunit s ssibba n ddnub-nsen. Ɣas Nuḥ d lfamila-nnes d lebhayem-nna d-yiwi Ṛebbi ɣer lbabur ay d-iraḥ. Tezri lweqt, isawel Ṛebbi d Ibṛahim, inna-s Ṛebbi: amẓem mmi-c, tɣerseḍ-as nnig yan jbel. Iḍaɛ Ibṛahim Ṛebbi, ittxyumen, isbayen liman-nnes s lfɛel, yawi mmi-s ɣer jbel n Muraya. Walayenni ɣas beḥra yebda Ibṛahim ira ad iɣres i mmi-s, isbedd-t Ṛebbi. Iḍebber-as i uḥuli i udɣar n mmi-s. Ṛebbi iqawel-as i Ibṛahim tarwa iɛeddan ad ager itran n yigenna. Tezri lweqt, yazen-d Ṛebbi Musa ad issufeɣ arraw n Isṛayil zi Miṣr. Firɛawn agellid n Miṣr ur iri aytx, iwa Ṛebbi iɛaqeb-t s 10 n titiwat. Titi tameggarut, Sidi Ṛebbi inɣa ku amenzu n ku iɣrem deg tmazirt n Miṣr. Yamer Ṛebbi ayt Isṛayil ad ɣersen i yicrew, amsen idammen i lɛetbat n lbiban n iɣerman-nsen. Yir warraw n Isṛayil am winna sen-inna Ṛebbi. Iḍ-nnax immut ku umenzu n Imiṣriyen, id ayt Isṛayil raḥen ur mmuten. Ittxumen ginna inna Ṛebbi, issufeɣ-hen-id Ṛebbi zi tmazirt n Miṣr. Ifukk-hen Ṛebbi zi tmazirt nna gan isemxan. Menbeɛd ica Ṛebbi i Musa Tawrat nna yaru manimec ittɣfar i medden ddnub-nsen. Imɛṣi da d-ittawi lebhimt ɣer texxamt n Ṛebbi, isirs afus-nnes xef ixef n lebhimt, tmital n is-izri ddneb-nnes d lɛar-nnes ɣer lebhimt. Menbeɛd da tuɣras lebhimt, nneɣlin idammen-nnes, tuɣfer ddnub-nnes. Lmalik Dawed d lanbiya ḍfaren Tawrat nna ittucan s Musa. Qqimen ar akkan timeɣras, walayenni sawel xef tmeɣrust yufen lebhayem isul ad yili. Dawed inna idda ad iddu Lmasiḥ n Ṛebbi zi tarwa n tarwa n Dawed ad iḥkem s lqewwa. Walayenni idda ad ig aryaz ittwaḍɛen bu wul n ṛṛḥemt. Lmasiḥ tex idda ad yili bla ddnub, icemmel bla lamma ig bari. Idda ad imeḥḥen, immet i tameɣrust iwatan. Idda ad iɛayd ad ig tameɣrust iɛeḍḍem Ṛebbi. Lmasiḥ Yasuɛ ilul ag lfendeq zi tɛerrimt. Lmeɛna n yisem Yasuɛ, Ṛebbi da yettfukku. Netta iga zeg uẓur n Dawed lmalik. Ddan-d imeksawen, ddun-d ayt lḥekma zi ccerq, kermen lɛid, cahden s nnit id netta ay d-igan unna d-iteddun, Lmasiḥ nna qawlen tirra. Lmasiḥ iberreḥ s tayri d lḥeqq d lehna d ttawaḍuɛ, iga anejjar ittwaḍɛen, iga lmuɛellim axatar. Ikerfeṣ lmunafiqin ar t-ittawin g lɛadat ugar n lmaḥibba n Ṛebbi, walayenni ḥubban timeɛṣan nna ituben. Ijjuji iḍerḍur, iderɣal, ufriɣen d winna zedɣen waǧnun. Isekker-d winna yemmuten. Netta ay d-igan awal n Ṛebbi, ar iqqar i medden ad tuben, ḍfuren-t ḥma ad afen tudert tujdidt. Yasuɛ kul iɣras i Ṛebbi Ṛebbi Abba bab-ns, isenɛet-aɣ is aɣ-iḥubba Ṛebbi am tarwa-ns. Ṛebbi iga-aɣ-d am warraw-ns, walayenni medden sul gan imeɛṣan, id Ṛebbi iqeddes ur issin ddnub. Ddnub ibdan zi Adam, bḍan bnadem d Ṛebbi-ns. Lmasiḥ issen mayd itga ḥma ad aɣ-irar ɣer Ṛebbi. Yuḥenna Lmiɛmadan inna: Ḥeqqat ha icrew n Ṛebbi nna itekksen ddnub n ddunit kul. Yasuɛ ay d-igan Lmasiḥ ittuxtar ad ig tameɣrust. Urǧin idnib, iqeddes, iṣfa, icemmel, issahel ad ixelleṣ ttaman n ddnub. Lbari ad iḍer adɣar n lmudnib, amqeddes ad iḍer adɣar n medden iɛiben. Ixelleṣ ddnub n medden kul, ḥma a hen-iḥerrer zi tesmext n ddnub, ad asen-d-irar ayenna iḍaɛen i Adam, lɛalaqa tamcemmelt d Ṛebbi. Yasuɛ immut xef ṣṣalib, ur id zeg udayen wala Ṛṛuman, walayenni itxira Ṛebbi ad aɣ-ifuk. Immut Lmasiḥ lmut ixan ḥma ad icemmel ayenna ittyarun s lanbeyya. Is idda ad ig icrew n Ṛebbi nna itekksen ddnub n ddunit kul, winc d winu. Craḍ wussan menbeɛd, Ṛebbi isekker-d Lmasiḥ zi yimtin am lqawil i winna is-yumen. Idda u d nihni ddan ad d-kker ɣer tudert idamen. Lmasiḥ iqawel i imeḥḍaren-ns is idda ad d-iɛayd, walayenni lmert-ttex am lqaḍi d lmalik. Ica Ṛebbi Lmasiḥ ḥma ad ur ittemtat bnadem i ddnub-ns, aha ibḍu d Ṛebbi, walayenni adda iqbel tameɣrust n Lmasiḥ, lɛalaqa d Ṛebbi tedda ad tig tamcemmelt. Walayenni am kutuki, ur da tga tinc ar ti-teqbel.